Iya ya. Ayo boleh masuk, langsung masuk. Nggak apa-apa. Masuk dulu ya. Ini siapa? Ah, masuk. Kalau mau nunggu antri lama nih. Ya, ya, terus ya. Diangkat, Bang, angkat, Bang.